Nah, aya deui tah. Tah, aya keneh tah. Hey. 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 Enggak. Apa ini? Hey. Enggak torek. Ih, gua kayak maling ayam di gerbang. Sial. Ayo terus. Tuh, abang gua. Ribet amat ini. Pak, Pak, nitip Pak ya. Ah. Nitip. Tuh, sangkutinnya sini nih. Di mana, Pak? Di sini, tenang aja tuh. Oh, di sini aman iya, ya? Aman. Doang bangkong. Rokok mahal ini dong, banyak bungkusnya. Belum. Mati lu buah. Gara-gara rokok jisam soek, mulut gua soek. Ceritanya ketelan dong. Atuh mati bodoh. Ih, si torek. Baru nemu rokok apa kentutnya disco. Rokok jisam soek. Dangdut ya. Tuk tak tung dung dang. Tuk tak tung dung dang. Tuk tak tung dung dang. Atur. Buset, saweran belum dapet, pinggang gua sakit. Oh, kurang Yang cepat. kencang musiknya. Oh iya iya iya. tak dung dang, duk tak dung dang, duk tak dung dang, duk tak. Bengek dah gua. Gunawan baru makan Bali aya nu datang Akang Haji sorban pagi Up. Up begitu. Dari Bang Abbas. Gope. Tuh. Woi, musik. Entah sial gua pakai gope nih. Aduh emak, aduh bapak, aduh aduh Tolong dong bang, anterin aye takut sendirian. Aduh emak, minta kain, kain dari Samarinda. Aduh emak, minta kawin, kawinnya mah sama duda. Biar kain Samarinda. Biar kawin sama duda, kawin nama sama janda. Up. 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 Up, gua tekek mati lu. Yelah kudu direm aja. Tuh ya dok. Banyak teman, banyak saudara, banyak yang ngasih ongkos ya doh. Alhamdulillah, wa syukurillah, wa nikmatillah. Panjak ngelotot gak bakal gue bagi. Gue pengen ngapain sih kayak jablay. Dari abang lagi dok nih rokok. Nih bang, bang rokok bang. Ya, penyet ayo bang ya. Tuh dong, saudara kita jauh. Iya benar. Pak RT. Woi, orang mau nyawet diajak berantem. Takut, bijay. Atuh di kana pada kelenengin nah. Tuh doya. Banyak teman, banyak saudara. Iya. Kita ucapin alhamdulillah wa syukurillah. Wah, nikmatilah kantongnya aja lah. Tuh do Bang Usup yang punya PKLB. Tahu singkatan PKLB, Dok? Tahu. Apa PKLB, Dok? Pukul beduk. Nih, pukul beduk. Woi, bisa baca enggak lu? P K K L L pukul. Pukul. B-nya beduk. B beduk. Masa iya PKLB pukul beduk? Lu nggak sekolah lu, Dok. PKLB. Pangkalan beca. Ilok Bang Usup tukang beca tolol. Kesini. Bang Usup mah orang PLKB. Orang bukan pel majir. Ini dia kalau makan pel KB bunting duluan tolol. Geblak gimana nih? Jadi orang PKLB Bang Usup. Iya. Orang ternama. Iya. Ada nama. Ada nama. Namanya. Namanya. Bang Usup. Iya. Yang punya PKLB. Pekerja kuli bangunan. Ini. Banyak amat tadi tukang bedug. Habis ini salah, ini salah. Deh, pindah lagi ke kerja kuli bangunan. Wah, dasar bilang sekolah lu. Tuh baca makannya tuh. Isi-isi anar-anar. Si anar. Umud-umud ada-ada. Si muda. Jadi si sinar musuh di si muda. Siapa pengiler sih gua. Goyang lagi gua lah. Ih, lama. La ilaha Muhammad. Tuh dok. Iya. Tadi barusan dari orang tua kita. Iya. Baba Oleh yang dari Babu Salam. Iya. Kita ucapin banyak terima kasih. Juga Bang Usup terima kasih. Buat Simpo juga terima kasih. Terutama buat besan kita doyah. No yang pesta namanya sama gua bule-bule. Mudah-mudahan Siapa? Bapak. No, Pak Bule yang lagi pesta. Emang boleh? Atuh iya bule. Lah, lu mau geseng? Ngajak berantem nih anak nih. Oh no, Pak Bule, besan kita. Lah, dia memang bule. Atuh ya, kita ucapin banyak terima kasih Lah iya. buat Bapak Bule. Nah, Mudah-mudahan hajatnya barokah, amin. banyak rezeki, Amin. panjang umur, Amin. sehat selalu. Amin. Biar ntar kapan-kapan manggil Lenong Sinatrang lagi. Amin. Si Amin orang mana, Dok? Lah raja. Oh, Balaraja. Kita ucapin banyak terima kasih, Do ya. Iya. Semoga barokah. Alhamdulillah wa syukurillah, tetep banyak mah nggak bakal gua bagi. Pengap sih gua kayak jablay sial. Diomelin sebodong. Nih, Do, rokok nih, Do. Buat lu deh, sebatang juga kenyot ya. Lu kenapa entok apa lu? Ini apa nih rokok? Rokok, bohong. Si kuda lari tidak sama kuda yang belah, kuda yang belah satu dua gampang dicari, tidak sama abang seorang. Tidak sama kuda yang belang, kuda yang belang satu dua gampang dicari, tidak sama abang seorang, oh abang seorang. Lai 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 lai, dayung sampan. Peangkun aja. Enggak lah pingsan ini mah ada lemes. Ada narok tok Cipondo, Dok. Ada badan gua montok sama guru ini mah, Dok. Iya, kita ucapin banyak terima kasih, Dok ya. Oh iya. Udah, kita ucapin banyak terima kasih. Alhamdulillah wa syukurillah, tetep melotot nggak bakal gua bagi banyak penjara. Kalah biduan sama gua sampai lemes sih kaki gua. Tata titit lah. Titit siapa? Titit tukang keromong yang gede mah nih. Nih, Dok. Sebetulnya mah malam ini gua lagi kerja, Dok. Lagi kerja. Gua lagi kerja sama Bapak Haji Jayosi. Orang terkaya, Dok. Ini lu siapa sih sebenarnya lu? Siapa? Lu nama lu siapa sih? Emang belum tahu lu? Pen gua udah bilang nama gua sama no sama yang pesta Bapak Bule. Dia mah embos, gua mah embes. Bukan gua keder ini. Keder kenapa, Dok? Kalau dia bule emang putih orang. Atuh iyalah, atuh segini mah gua sedang talal. Lu mah angus, Pan. Angus dari mana lu? Lah. Geseng begitu. Geseng juga gua mah kalau malam. Coba kalau siang lu lihat. Kelihatan? Nggak bakalan. Iya. Iya, makasih Bang. Ntar aja lah ngopinya. Oh iya bener dia, gua salah terka. Nih, Dok. Iya. Gua kerja sama Pak Haji Jayosi, Dok. Haji Orang terkaya. Haji apa? Haji Jayosi. Haji. Jayosi. Oh, Kenal, Dok. Haji Jausi. Iya, kenal, Dok. Ya, lu dari tadi dong bilang sama gua. Ih, kenal, Dok. Enggak. Ih, botak. Nggak kenal ketawa mendadak. Orang mana itu? Orang terkaya daerah Bekasi, Dok. Iya. Pak Haji Jayosi. Oh, yang orang bebelah. Nah, itu dia. Siapa yang nggak kenal Pak Haji? Hartanya di mana-mana. Pak Haji itu ya. Bawa tuh. Tanahnya di mana-mana. Pak Haji. Ini Pak Haji nih. Tapi sayang, Dok. Pak Haji itu. Pak Haji nih. Benar orangnya mah, Dok. Pak Haji. Nih Pak Haji nih. Nih yang bikin gua nggak betah. Pak Haji. Nih Pak Haji nih. Kerja di sini. Di rumah Pak Haji. Iya, di rumah Pak Haji. Iya. Anaknya, Dok. Anak Pak Haji. Anak Pak Haji. Tuh, makanya kalau gua pikir-pikir. Anak Pak Haji. Nih, Pak Botak nih. Pak Haji Jausi botak. Yang botak mah pala lu. Sial, pengap-ngapan gua kayak ikan toke. Gua nggak betah kerja di sini, Dok. Sebetulnya mah, kalau nggak mandang bapaknya mah, anak Haji Jausi yang namanya si Lola, Dok. Anaknya? Iya. Kenapa? Ih, yang dulu kecil gua urusin. Bener lu kerja di sini. Atau ya makan, minum, mandi gua urusin. Iya. Nih barang dia gede, Dok. Nah. Coba. Ngelawan sama gua. Ah, kalau nggak mandang bapaknya gua pencet. Iya kan lu waktu kecil dia lu yang ngurusin. Gua yang ngurusin. Makannya, Makannya, minumnya, minumnya, mandinya. mandinya. Nah, barang dia gede. Nih barang dia gede. Ini barang apanya lu? Lu ngomongnya begitu kan? Atau iya kan ngomongnya begitu gua. Si Lola Nah, waktu kecil gue yang ngurusin. benar. Makan, Minum, minum, mandi, gue yang ngurusin. barang dia gede. Ini barang dia gede. Nah. Ngumbluk. Bukan ngumbluk lagi nggak kelihatan. Au. Orang mau ngomong apa ini coba tabak mulu. Nggak level. Sama-sama hitam nih. Wah. Lagi. Beda hitamnya. Dia hitam mulus, gue hitam pahit. Walaupun pahit tetap hitam-hitam kereta api, biar hitam banyak yang nanti. Ya jelas lah. Gua mah putih, mandinya aja mandi susu. Emang mamang jarang mandi di rumah. Di sombong. Tuh baru mandi susu aja bebilang, gua mandi coklat gak bebilang. Itu konek aja menjadah bebilang. Tadi sore bininya bilang pernah mandi. Kata siapa gua punya bini? Hari ini aku bebas. Waduh, bebas bebas. Anak di belakang siapa? Mana? Di belakang. Biduan. Apa? Bilang hitam manis, hitam manis. Aduh, Mandi aja sebulan sekali bilang hitam manis. Iya tuh sebulannya aja sama gua sekali. Ini macam-macam dong. Macam-macam. Binimu yang ngomong binimu. Weh, sisain gua uli tolong Ji. Wah, titip di sana beliau. Dititip aman Iya, titip sisain gua ampas sama Ini matiin dirapihin, dirapihin. Udah, sekarang saya pengen ngebahas nih. Pengen ngebahas masalah barang. Ntar dulu, gua habis tolong dia. Apaan dia bilang? Barang. Hah? Barang. Dia pengen ngebahas masalah barang. Barang Iya. dia. Ajak gua. Ini barang apa lu? Atau kan tadi ngomongnya begitu, Dok. Waktu kecil kan gue yang ngurusin. Iya. Iya. Ini barang dia gede. Nah. Nah, Nah, gua justru itu yang saya mau tanya. Itu maksudnya barangnya barang apa? Mana nunjuknya ke bawah lagi? Emang di bawah ada barang? Woi, pan gua mah anak gaul, men. Nggak tahu apa itu barang. Yang ngomong barang-barang aja, tapi telunjuknya jangan nunduknya ke bawah saya. Barang apa yang saya umpetin di bawah? Alhamdulillah. Titip sini aman, aman. Oh, titip di situ ya. Aman. Aman, tinggal bungkus ya, tinggal gua ngapa-ngapaan. Bang, woi, woi. Bang, titip, Bang. Ini makannya. Kalau mau tolong balikin ya. Begitu metik-metik, bininya mah mudar, menjadah. Larinya kenceng. Apa ketawa? Nah, gua mau ngomongin temen gua. Ya, siapa yang ketawa nggak nafsu ngeliat muka mamang. Lagian siapa yang level ngeliat lu? Lah, nggak level. Kenapa? Tadi nunjuk-nunjuk barang saya, apa itu nggak level? Ya tuh barang lu aja di belakang. Minggir, gara-gara barang ketukar mic. Tukar apa lagi? Hah? Tukar apa lagi? Nggak mau tukar-tukaran, ribet. Bukannya kerja nyanyi-nyanyi pakai megangin duit begitu, sini duitnya. Mana? Itu. Wajar gua banyak yang nyawer, teman gua, saudara gua. Banyak yang nyawer. Emang kenapa? Nggak boleh. Pembantu nggak boleh megang duit, dah tangannya gatel. Pembantu nggak boleh megang duit, Nggak boleh. tangannya gatel. Iya. Orang kaya aja gudik lah. Macem-macem. Udah. Nggak boleh megang duit pembantu. Kenapa? Kalau nggak boleh megang duit, megang barang. Megang barang. Enggak hujan. Itu mah action doang. Sial. Aduh, lu kenapa nyenger? Emang kenapa? Makanya, Mang. Tuh, bocor tuh. Dikasih non drop. Enggak siapa? Non drop. Nondrop. Orang kaya ngomongnya begitu loh. Oh ini bocor nih, dikasih ngomong kata dia. Iya, bener. Benar terus huli gua agian. Sial. Itu yang buat nggak bocor, Mang. Lo kodok. Ribet tuh yang begitu tuh ngomongnya lah. Di Saya kan lama di Belanda, Mang. Jadi lidahnya agak cadel Oh, gitu. agak Mang. kaku. Heeh. Ini sama-sama hitam jadi begini lagi. Aduh, Mang. Nggak apa-apa biarin. Ini namanya barokah ya. Bapak hajat, bapak bule barokah, pestanya alhamdulillah ya. Ya doh ya. Iya dia mah nggak bakal ngejawab, batu mulutnya disumpal. Iya. Nggak bu, itu mah lewat doang. No, numpang numpang neduh sama bapak bule no. Bapak bule sono numpang iya. Kalau bule yang depan ganteng, kenapa bule yang ini jelek ya? Alah, dari sononya tolol. Iya. Mang, Yang penting mah kita nggak kebocoran ya. Nih, lu ngomong-ngomong dari mana? Saya dari belakang sono. Ngapain di belakang? Kebocoran, Mang. Emang di belakang bocor? Makanya diberesin. Buat apa sih kerja di sini pengen makan gaji buta, Mamang? Hei, jangan bawa yang buta. Oh, no, ada di belakang. Ih, sial kali. Mang, dingin, Mang. Ntar gua selimutin no pakai kain kapan. Segala dingin. Sembarangan kalau ngomong. Saya masih pengen kawin. Emang belum kawin? Belum. Ih, kemarin yang merpet apanya? Segala pengen kawin do jelema orangnya mah. Ya di sini jangan diajak ngomong dulu mulutnya nanti kan waduh habis dah uli gua dah. Sial. Mang, tuh lihat Mang becek begitu, Mang. Dipelin ke, Mang. Apa yang dipelin? Ini dah tuh bocor begitu. Dipelin. Ntar kalau saya kepleset gimana? Nggak bakalan. Mang, mic-nya bocor. Saya takut, Mang. Takut kenapa? Ke Citarum. Ini ke Citarum atau maning ke sono ke Cisoka. Kesetrum, ini bego lagi cakep-cakep. Biarin luntur-luntur ntar kayak dia apa bulu matanya kena air hujan pada hanyut. Bulu mata saya copot sebelah nih, Mang. Kena air hujan, Mang. Udah lah jangan ribut. Iya. Kita nyanyi yuk. Nyanyi apa? Bisa duet. Emang Mang bisa nyanyi? Kayak gue mah demen lagu ciptaan Bapak Haji Rhoma Irama Oh, yang judulnya Malam Terakhir. Ibaratkan Rika Roma. Roma. Kok Roma mukanya kusut begitu ya? Eh, Rika ngelunjak nih mereka nih. Nggak ikhlas Roma mukanya kusut begitu. Ya biarin kusut tak apa malam ini mah terima aja. Mamang dingin. Udah. Nyanyi. Ayo, Mang. Nyanyi. Siapa dulu yang nyanyi, Mang? Ah, atuh. Saya dulu. Atuh iyalah. Siap, Mang. Mang, Diakurin nggak barangnya? barang Mama sama barang saya diakurin gitu, Mang. Enggak, beda. Beda. Lain jurusan lu mah Serang, gua mah Cirebon. Nih nyetrum mic nih, ham. Ini saya nyetrum, Mang. Kebanyakan dehem hidung gua pilek nih. Ya, Sekarang ya, Mang ya. besok siapa yang mau bayar lu? Dah suling dah malam terakhir. Ya. Tiup suling aduh. Gua mau uli gua habis. Tiup tata titit tata titit. Aduh muka gua banjir. Tuh. Kayak begitu. Iya. Mang, kok bunyinya titit gitu, Mang ya? Bukan begitu musiknya bukan. Malam terakhir. Ini lagi nang nang nong nong. Sekarang, Mang ya. Besok. Banjir banjir muka lu biarin. Mamang muka saya kebecekan, Mang. Ah, muka gua mau udah becek ini bodo amat. Malam ini Rika, Karom, kurang tinggi Rika. ambilin bangku. Ada 2 jam juga kita bahas ya Rika. Gak apa-apa Rika. Demi kamu aku ikhlas Rika. Tapi gue bingung balik jalan mana Rika. Keder gue Rika kesini Rika. Nyasar ke sono mentok kuburan Rika. Basah Rika muka gua, nggak apa-apa Rika. Ya. Mang bocornya pas lempengan ini lagi. Iya, biarin. Atau lu pelok gua racing. Malam ini malam terakhir bagi kita Mantap nih Rika nih. untuk mencurahkan rasa rindu di dada. Esok aku Riki Mama kembali. Woi, mati gua. Gua kayak kaset kusut. Roma, apa kamu makan bangkai tikus, Roma? Itu bukan suara Karoma. Itu suara kabut. Kebanyakan makan uli jadi sember. Kabut. Muka gua basah Rika. Karom, Beng, aku Dia buset karombeng. Rika. Pasrah Rika malam ini. Bulu mata saya copot, Mama. Biarin besok beli Rika bulu mata kuda. Mama, Rika. Bedak aku luntur, Karom. Malang Rika kau Rika. Kau keluar hujan Rika. Palaku basah Rika. Ye, dia ketawa. Woi, Nawe. Woi, uli gua sisain ya. Kata aja gua mau ke uli. Udah ini gimana ceritanya? Katanya saya jadi Ani. Ntar muka gua basah. Kalau kita begini terus, kalau bapak pulang domelin. Ya, Mamang sih. Bapak kan tuh lagi ngewirit, Mang. Emang? Kenapa saya diajarin nyanyi? Ibu juga sama. Ibu juga lagi nonggeng di belakang. Ibu nonggeng. Nonggeng. Kenapa nggak bilang? Gua pencet sekalian. Kenapa dia? Hah? Lagi nonggeng, lagi sakit perut maksudnya. Bentar, ini mic nangis nyaleknya kan. Esok aku. Esok botai akan pergi lama kembali. Tuh kan. Rika. Masalah Rika. Roma peot amat. Rika. Dari mana kau Rika? Remjadah bener kau Rika. Ah, kurang ajar. Itu ibu diremjadah-remjadahin. Lupa ke rumah, astagfirullahalazim. Al-azim, kuping tuh kuping kayak kaca spion. Biarin Roma begini mah masih zaman dulu. Muka gua basah Rika. Roma kupingnya caplang. Ya ketarik ani kali. Kecaplang-caplang diomong. Enak tukang kere, gua sentil lu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Ani. Dari mana kau Ani? Salaman, Mang. Enggak, bukan muhrim, berdosa. Kalau malam ini lembut. Gua juga nggak mau salim sama lu masih punya wudhu gua. Wudhu apa tadi di belakang mek-mek apa? Tadi si Lola lagi diapain sama lu? Enggak ada apa-apain, mau saya sebet-sebet doang pelanggakannya. Ibu, tadi nang barangnya ditunjuk-tunjuk. Hah? Itu barang dia di belakang saya tunjuk pas. Itu pas ditunjuk pas. Pas, Bu. Astagfirullahaladzim, ya Allah, Bule. Iya. Lu kerja di sini udah nyeloncong sama anak gue, Le. Apa yang nyeloncong, Bu? Tadi ditunjuk-tunjuk. Itu gimana nggak nunjuk orang barangnya di belakang? Barang siapa di belakang? Dia tuh lihat nah yang tidur barangnya ngumluk nggak? Itu lagi. Barangnya ngumluk. Banyak. Ntar muka gua basah muka gue ini mah. Ini ngomong-ngomong udah beres belum kerjaan lu, Le? Alhamdulillah, pekerjaan udah beres semua, Bu. Namanya Mobil. Mobil kenapa? Udah diberesin belum? Bu, si bule merajin biar begitu juga. Rajin, kambing aja sampai punya anak 3 sama dia. Ye. Hoi, atuh kenapa ke kambing-kambing? Jangan percaya, Bu. Bukan salah saya itu mah. Salah kambing. Ketahuan saya kencing dia mundur. Harana. Barotak. Atuh nggak kira-kira amat, Le, lu kambing main di sosor aja, Le. Ya, daripada kagak, Bu. Harana. Muka gua tuh banjir ini mah. Lola. Ya, Bu. Itu si Mamang si bule, si Mamang si bule. Iya, si Mamang ya si bule. Bagaimana ini, Ibu? Wah, kemasukan nih anak nih. Iya. Kenapa Mamang bule? Kenapa, Bu? Tuh ada Pak Haji. Kenambayan kayaknya Pak Haji ini. Waduh, bahaya ini. Malam ini. Oh, Bapak nggak dengerin juga di dalamnya. Aduh, kenapa? Ngewirit dia. Orang apa bukan ngewirit, masa nyampe-nyampe malam ini. Kayaknya pindah rumahnya. Bule! Ya wah, ya wah. Saya kaget saya. Saya Pak Haji. Mata gua ketimpa air. Jadah. Muka saya udah banjir, Pak Haji. Lu lagi pada apaan? Lagi kompromi, Pak Haji. Anak gua, Iya. istri gua. Ini es krim. Istri iya, istri Pak Haji. Lu tahu ini Haji Yausi Iya, Pak Haji. Saya yang tukang lepasin duit 10 pulang 12. Atau ini malah lebih parah dari bangke. Iya, Pak Haji. Tukang endul pada minjem sama gua. Gua sama Pak Haji, iya. Percaya saya sama Pak Haji. Duitnya banyak. Bini gua aja nggak pernah pakai celana dalam. Saking kebanyakan duit. Supaya irit. Oh, begitu. Kalau nggak irit nggak kaya. Oh iya bener. Emang kayak lu. Itu iya. Orang melarat pantat. Ya, orang kaya gak nggak pakai celana dalam buat apa? Masuk angin. Lolo Enak Enak mata lu soek udah dok. Dia sadar juga kawin sama Haji Josi. Tadinya kenapa emang Pak Haji? Tadinya gara-gara ditubruk kantib. Berarti bekas jablay bini. Insaf ya. Ya ilang ngetes lepangan mata lagi Iya aja. benar, muka saya mah udah penuh, Pak Haji. Nggak apa-apa saya. Lu belajar apa Lola? Tadi Nang dibelajarin nyanyi yang Mamang bule. Nyanyi. Nyanyi Sunda, Pak Haji, yang lagunya begini. Panon halus, irung halus, bibir halus. Ditempo, digigir, diharep mani mulus. Ngan hanjakal pisan, kalakuan si jablay. Baba, Nang dibilang jablay. Anak gua udah nyalanin yang 5. Tuh dengerin. Iya, Pak Haji. Nggak pernah makan yang hitam. Apa itu, Pak Haji? Yang di pantat meng. Mati anak Pak Haji akan di pantat meng mah. Masa no makan kayak kucing, Bang. Oh kali lu doi. Begitulah ceritanya kalau orang kaya. Iya, Pak Haji. Kalau makan ya makan beli sayur ninjo. Jangan dibuang kulitnya. Kalau ninjo jangan dibuang. Iya kremus. Bener pelicong jubilah. Biar gigi lu kecililitan. Nggak kecil dan maning ke Bogor. Iya. Iya yang nyangkut di sini apa namanya? Aku keselipan. Oh iya. Iya, ntar muka saya penuh air. Mama. Waduh, mama. Mama. Mamanya kena ada mama. Kayak ikan betok nenggak. Mama. Mari mari mari. Jangan jauh aja apa malah akhir mendadak. Atupan lagi, kita lagi itu, Mak. Lu ini anak ngaji baru 2 kali utangnya udah 60. Ilo Pak Haji, Bu, apa bininya ngaji udah utangnya udah 60, utang apa aja di pengajian. Habis hasil itu pakai baju seragam ngutang. Jangan-jangan beli, kita kan kaya. Tuh dengerin. Artinya suruh irit. Makanya ngutang dulu biar irit. Yang tolol dia. Ini yang geblak ono tukang keset. Lola, Ya, Bapak. untuk tahun depan sekolah ke luar negeri. Tuh dengerin Bapak tuh. Kali aja kena ketembak. Jangan, Bapak. Atau kan sekarang lagi perang Irak sama Israel. Iya, Sekolah ke sono. Tahun depan udah berhenti. Udah berhenti. Jangan jauh-jauh dong, pengen mondoknya deket-deket gitu, Pak. Anak gua susah dilarang ini pacaran dulu. Iya. Tahu saya juga bingung. Iya, pacarnya udah puber keempat. Pubernya gua bingung. Aduh, Lola. Belajar. Baba orang kaya jangan sampai memalukan. Mudu memalukan. Makanya jadi anak harus mengertikan. Nah. Apa yang dikatakan. Bapak kan. Apalagi ibu yang diteken-teken. Lu lihat sorot muka antara orang susah dengan orang kaya. Tuh lihat mukanya. Si bule contohnya. Contohnya gua. Kayak jantung kerebus mukanya. Baseng amat gua, Dok. Pak. Orang begini udah ketahuan. Iya, kadaluarsa udah gua mah. Tiap hari bismillah aja nggak pernah baca. Dosanya banyak ini anak. Tukang ngajakin anak kecil main koprok. Ji. Jangan-jangan itu dosa. Oh iya, Pak Haji. Itu dosa. Itu dosa. Itu dosa. Dosa. Itu dosa. Ingat kata Pak Haji Rhoma Irama. Judi. Seret. Itu Jangan dosa. ditebang, itu pisang orang. Ya, pengen tahu ditebang, bisa mati. Itu kata Rhoma Irama. Jangan ditebang, itu pisang orang. Atau pengen tahu ditebang, pengen di... Ya. Oma nyanyi apa itu begitu? Tahu. Jangan ditebang. Jangan itu. Itu pisang orang. Benar ke situ sama Pak Haji ya. Iya, Oh, Pak Haji. kalau dia nyanyi nengetin aja. Iya, saya mengangkatnya Bung. Judi. Iya, keren. Begitu, Pak Haji. Pergi dia ke Bogor ngeliat mobil nanjak. Iya, terus? Rem tangan, rem tangan. Bukan rem tangan. Iya, rintangan. Eh, kata gua rem tangan. Dia pergi ke Bogor ngeliat mobil nanjak dipakai lagu. Oh, begitu. Rem tangan. Rem tangan. Jangan ditebang. Itu pisang orang. Wah. Rem tangan. Rem tangan. Aduh, oma. Ya, Gua nyontoh dia ribet itu. Ke Gua Bogor pengen. ngeliat mobil nanjak, rem tangan, Rem tangan begitu berhenti rem tangan ada pisang. Jangan ditebang. Itu pisang orang. Juli. Seret. Iya. Mana tukang ngenang rem jadah, pegang ngopi rangkung sih. Ini gua lagi buka usaha. Iya, Pak Haji. Lu tahu? Tahu, Pak Haji. Gua lagi buka usaha obat nyamuk. Buat nyamuk. Sejak kapan Pak Haji kenapa nggak bilang sama saya? Iya, sebab nyamuk sakit juga enggak, tapi diobatin. Oh, begitu ya. Karena dia bawa-bawa serurit. Iya, ini yang geblek dia apa Kalau saya? gigit kaki, udih pedes. Ya. Ya. Lu tunggu di luar. Siapa Haji? Mama, Iya, Papa. mama, Iya, Papa. masak apa ini hari mama? Masak jangan ditebang. Itu pisang orang. Rem tangan, rem tangan. Itu Oma Ira. Mama, Iya, Papa. anak biar dia belajar. Iya. Ya, Belajar lah. belajar. Jangan orang yang puber keempat. Udah. Itu rahasia terpendam sebetulnya. Yang tahu hanya dirinya dengan diriku. Mari mama. Ayo, Papa. Jangan sampai anak kita pada ngeliat. Iya. Sebab kita udah beli kuku Bima. Kalau kukunya nggak ada, Bimanya kita. Bule, sirakon merene bae ya. wes tenang aja ning nih. Iya. Pokoknya mah wes beres kalau Iya, saya mah. kita arep ning jero. Iya wis mangan kuku Bima. Rem tangan. Jangan ditebang, itu pisang orang. Iya, baru nemu gua Pak Haji begini. Ya, kayaknya mendadak sih. Iyalah. Tuh, Dok. Walaupun begitu Bapak Haji Josi orangnya baik, Dok. Iya. Nggak pernah marah, Dok, sama gua. Walaupun kerjaan gua begini. Udah lama gua kerja di sini. Bener. Makanya sekarang dia lagi buka perusahaan PT Angin Kebak sama Angin Ribut. Di belakang kebak, di belakang ribut. Begitu kutut bus ribut di belakang. Gua mau jadi kopi dulu lah. Sampai kita ke Bekasi. Gua sampai nyasar ke Kalau Kalijodo. kita dengar dari tukang pisang, tepat ini rumahnya ada pohon satu, ada mobil di luar. Catnya warna hijau. Ya, pohon dua, warna gentengnya merah benar. Cat temboknya. Coba lu tanya di depan. Kalau kita nanya, ntar gimana? Tanya dulu dah. Oh iya, tanya dulu. Ini rumahnya ini. Kapan saya belum nanya, Bang? Ini. Iya. Iya dah, nggak usah nanya lagi. Makasih ya, Bang ya. Bener. Ini rumahnya. Kita ngerampok juga secara halus, Bang. Kita ketuk dulu pintunya, salam ngobrol yang rapi. Supaya orang gak curiga. Bener nggak? Iya. Oh, abang nunggu dah. Di situ, Bang. Tapi mobil ini mah ada yang pantatnya hitam ini. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Hus. Ini mah Haji PA ini lo kan miara anjing. Waduh. Intip dulu, Bang. Pelan-pelan. Bobo. Assalamualaikum. Halo. Wah, ada kebenaran. Atau Haji Jayo si kurus amat. Ini yang bunyi anjing salah tembak gua nih. Salah ngecak. Yang bunyi anjing keluar monyet ini. Salah lu berarti. Hei, Bung. Hai juga. Lamaan tawa pe pagi, jangan ditebang, itu bisa ngurang. Iya. Rem tangan, rem tangan. Tawa dia. Bang tanya, Siapa? apa benar ini rumah Haji Jausi? Oh, betul Pak. Orang kaya. Orang kaya. Siapa Bung di mari? Saya. Pembantu. Bujang. Betul. Pantas jelek. Iya, kalau ganteng saya jadi bintang film. Orang hitam semua, gua bingung ini. Kenalan dulu. Siapa Pak? Al. Al. Namanya Al. Aduh gua apa ini? Dul. Namanya Dul. Al. L. L. Dul. Dul. Dol. Dol. Gua apa gua? Dol. R L. Kalau memang benar ini rumah Haji Jausi, tolong sampaikan ada tamu. Bapak siapa? Mat Ceplek. Oh, Mat Ceplek. Saya Yang datang ini? Bertiga. Arjun. Arjun yang mana? Mat Gaper. Kenalin saya. Mat Bule. Mat pakai mat juga. Tolong sampaikan. Bapak ada keperluan? Ada perlu penting sama Haji Jausi. Jadi kesini bertiga. Temen bisnis. Oh, temen bisnis. Iya. Kayaknya orang yang tidak baik semua ini. Jangan lu lihat tampak. Jangan melihat dari luar. Tetap dalamnya mah busuk. Cepat. Apaan, Pak? Kasih tahu. Jadi Bapak mau ketemu Bapak? Mau ketemu. Tungguin di sini. Mau kemana? Iya. Lenong belum beres. Iya. Pulang juga nggak ada yang bayar. Yang bayar benar. Pinter nenek. Jangan ditebang. Jangan ditebang. Itu pisang orang. Rem tangan. Permisi. Permisi. Kesempatan kita. Mana? Mana? Sudah ada Pak Haji. Belum ada? Belum ada. Belum. Emang belum ada? Belum. Emang belum gue bilang. Sini. Jangan ditebang. Jangan ditebang. Itu pisang orang. Siapa juga yang mau ngambil? Ada tamu Pak Haji. Kebenaran ada orangnya ini. Pak Haji. Jangan mendekat. Emang kenapa? Ini punya orang. Dari tadi ketawa mulu. Ada siapa sih, Mang? Biarin dia mabur, gua lari. Minggir, gua mau ngadu. Ada Haji Jausinya. Ada, Pak. Itu siapa yang kaos hitam? Anaknya. Bocor. Apanya yang bocor? Jangan ditebang. Itu pisang orang. Gua pengen nanya sama lu, siapa lu punya nama? Oh, saya. Saya biasanya yang pesta. Siapa namanya? Bule. Apanya yang bule? Giginya. Bodoh amat, ketawa pagi masuk angin los lah. Pegal gua mah. Sebagai apa di tempatnya Haji Jausi? Oh, saya bujang, Pak. Bajing. Bukan, saya senggarangan. Ntar. Orang belum ngomong kaki lu bengkak. Sawan kagak gua. Hebat ya bule. Kenapa, Pak? Saya sering melihat di acara jam 2 di televisi. Wah, orang tenar. Televisi apa, Pak? Itu yang mata ditutup, tangan diikat. Emang gua maling kebo. Malang amat sih. Mau kenal sama gua? Pengen kenal, Pak? Cristiano Ronaldo. Mana Cristiano? Ini. Kenalkan. Siapa? David Beckham. Jangan kalah gertak, peot. David Beckham mah badannya berisi. Iya. Ini apanya yang berisi? Jangan Masa iya David Beckham kayak tang tolang nangka? Tang tolang. Oh, ini siapa? Ini. Ini istrinya Pak Haji. Istrinya Ibu Haji. Betul. Assalamualaikum Bu Haji. Bukan istrinya Bu Haji. Oh iya Pak. Tang tolang nangka. Oh, tang tolang nangka. Kawinan Bapak. Oh, salah satu beda-beda. Iya. Oh, saya baru sampai, Bu. Jangan. Enggak, jangan. Bukan muhrim, berdosa. Ini rumah Pak Haji. Kalau bukan muhrim jangan dipegang. Mau kemana? Ini bocor rumahnya orang kaya. Jelas begini, ini tahun 2025. Setiap rumah orang kaya pasti bocor. Iya. Iya. Bukan pembantu tolol, elunya yang nggak mikir emang bocor. Penini kaya tolol. Jangan dipegang, itu punya orang. Punya orang. Oh iya. 2025 rumah kaya bocor. Punyanya banyak tuh anak. Bu Haji, Bapak ada? Ada. Oh, tolong kasih tahu saya. Tahu habis, adanya tempe. Ini lama-lama orang ngeselin gerah gue beneran nih. Ya. Jangan berbuka. Oh, boleh saya salam kenal sama anak Pak Haji? Oh, silakan. Oh, salam. Oh, tapi jangan dekat-dekat. Bukan muhrim. Berdosa. Ya. Itu punya orang. Ya. Mau perlu sama Pak Haji? Ya. Laila. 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 Rokok mana, kopi mana? Bodoh amat nggak ada. Rokok mana, kopi mana? Samsung nggak ada. Itu Jinggo nggak ngewirid 2025 itu. Laila. ada. Laila. Rokok mana, kopi mana? Beli nanti. Laila. Laila. Rokok mana, kopi mana? Beli nanti. Laila. Laila. Rokok mana, kopi mana? Beli nanti. Nggak ada. Rokok mana, kopi mana? Ke gua nyengir setan. Beli nanti tolong. Jelek, lu jangan ketawa. Ketawa lagi. Nangis tolong. Rokok mana? Laila. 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 Kopi mana? Rokok mana? Belum dianterin. Gila keluar bata. Sini gua. Kutu-kutu brobani. Duh, si Bani orang robokor. Alali Semadan. Allah. Said Semuhidin Abdul Qadir Jailani. Mudah-mudahan panjang sinar terang. Matinya diterima di sisi api neraka. Kopi mana? Rokok mana? Hasan Sumaosen Ibnu Ali wal Fatimah. Mudah-mudahan panjang sinar terang. Kagak, udah kagak. Kagak. Nggak pengen tahu lu bacain gua melompat sih ke bawah. Nah, kali. Gua pengen keluar air mata tolol. Kutub Robani Samadani nggak tahu. Bola nong. Makanya belajar. Aku belajar tuh. Kopi mana, rokok mana? Belajar. Hasan Husain Ibnu Ali wal Fatimah. Allah. Siti Fatimah binti Rasulullah. Mudah-mudahan Nggak jadi. Takut sama api neraka merendah. Hah? Ada siapa? Gua lagi ngawirin kegangguan. Iya, ada lu tahu nama gua si Gaper. Ini anak. Atuh gua takut disumpahin. Oh. Mari mari, sirakon merene. Kenapa Pak Haji? Nah, kemari. Bisa nongol lah. Kita lah lemes sih. Selawatan aja nggak bisa, bagaimana mau di sorga lu? Mana orangnya? Ono Pak Haji. Kutub-kutub robani. Pasti doanya ke sana lagi aja. Ada siapa? Ada tamu Pak Haji. Kon masuk makanan. Kang. Oh. Sabaran. Hah? Kakang sabaran ya? Oh, ngarak nyong. Iya. Mukijan. Oh Mukijan. Artinya? Muka imut idaman janda. Oh, Namanya Mukijan. iya. Kalah sama saya. Siapa? Mukijin. Oh. Artinya Muka jelek. idaman. Jin. Jadi terbahak-bahak gua. Gua mikirin nih pulang ke Tanjung Kait bebasaan ini. Mari, mari, mari. Mana orangnya? Jangan gegabah sama keponakan gua. Oh, ponakan. Ini adanya Sentayong. Iya, kurusnya sama. Siapa ya? Oh, assalamualaikum Pak. Waalaikumsalam warahmatullahi. Oh. Roma orang mana? Uno sakit. Oh, dari mana? Mau kemana ya? Oh. Mau, oh iya. Rasanya mau jual gabah dia ini. Berapa kintal Pak jual gabah? 3. 3 Pak Haji. 3 apa? 3 on. Iya. Ya ilah. Gabah 3 on apa? Nyewotin nih orang. Orang kaya nggak ada bangku ya. Oh. Bangkunya. Kalau orang kaya mah. Siapa? Oh, ini anaknya. Ini anaknya. Iya, ini bininya. Ini bujangnya. Jadi kalau nggak pakai nya. Oh, saudara. Oh iya, saya Pak Haji. Datah lu tunjuk-tunjuk. Bu Haji. Kenapa? Jadi kalau ngomong kalau nggak tua-tua nggak. Waduh, ini bujangnya. Kali ini gua ketawa tolol. Ono aja, ono Pak Haji. Iya. Masih ya jago. Itunya Aris yang sebelah. Iya. Iya. Oh, ada perlu kali. Oh iya saya. Oh, perlu apa ya? Rintik-rintik hujan gerimis Pak Haji, kedatangan saya jangan gusar. Oh enggak, namanya tamu membawa rezeki. Iya betul. Bener juga emang. Tamu itu membawa rezeki, bukan mama. Iya, Papa, ya. Bukan mama. Jadi begini Pak Haji. Ada apa? Lu jangan ketawa aja, setan lu. Ya ada kali, nawain alis gua. Alis gua dicakar banci tadi. Coba kasih tahu ada keperluan apa? Pak Haji, saya orang bertiga berikut kawan. Iya. Kalau laksana naik perahu saya sedang kerampar, Pak Haji. Oh. Iya, ditulak juga galanya patah. Ketahuan air kering berenang. Jadi kalau saya pulang kampung udah pasti saya keciduk sama yang berwajib. Oh. Jadi terpaksa datang ke tempat Pak Haji daerah Bekasi. Nggak ada tempat nginep lagi. Nggak ada tempat. Kontrakan mah ada. Kontrakan udah ada isi semua. Oh. Iya. Malu. Ada yang ngontrak, Mama. Ngontrak di mana? Ini? Kita ajak kayak cecek nangkut di sini. Oh, jadi saudara? Iya. Ibarat perahu kedampar. Betul, Pak. Ditulak patah galanya. Patah galanya. Jangan pakai bambu, pakai besi. Oh, pakai besi. Besinya hancur. Oh, berarti ini orang rada edan. Saya mau insap juga belum paknya, Pak Haji. Calon api. Iya. Jadi uang apa? Uang saya. Tempo hari kan Pak Haji telah memberikan jatah kepada saya. Per, Ceple, Arjun. Kalau seandainya gua hidup udah kaya, lu datang ke daerah Bekasi. Waduh, udah lupa dah gua. Lupa. Malu, Mama. Mama. Emang Papa pernah ngomong begitu, Mama? Ngomong apa, Pak? Jailah mulutnya lebar amat bini gua. Iya, rasanya makanan nggak muat jangan dipaksa. Bininya kempolong ya Pak Haji ya. Oh, jadi pinjem mau minta uang? Iya, saya masih singkat aja. Pak. Nama saya Gaper. Pak. Oh, itu si Arjun. Ono? Ono ayam geprek. Oh. Oh, si Ceplek. Pernah lihat di rumah sakit Bun ini anak. Kemarin anaknya Pitanus. Gaper saya. Duit itu mudah, tapi kudu ada ceritanya. Apa ceritanya? Jual beli misalnya. Oh. Tapi kalau datang minta, nggak perlu. Itu kan Pak Haji dulu mengatakan janji kepada saya. Iya. Jadi saya kemari juga nagih janji. Mana bukti janji Pak Haji? Janji kemarin. Lu jangan bohong. Saya bohong apanya, Pak? Kemarin. Kemarin kenapa? Kemarin di Kamal. Atuh iya kemarin main di Kamal kita. Lu ngomong kalau misalkan Haji Jausi kayak datang ke rumah tangga gua. Siapa yang ngomong? Lu yang ngomong. Saya nggak pernah ngomong begitu. Kantongnya duit doang. Iya. Itu ini. Pak Haji matanya ngelirik. Iya. Kantongnya duit doang. Iya. Aduh, Haji celamitan. Iya. Kantong si Ceplek. Ini kenapa lu ketawa ke gua? Ya, ada. Gua dia ngomong, ternyata gua mau ambil. Jadi begitu. Iya. Minta duit gampang-gampang aja, saudara Gaper. Iya. Duda saya bilang ceritanya kudu ada. Seperak duit melayang, apa itu judulnya? Coba. Pak Haji Jausi. Saya singkat kata, singkat cerita. Iya. Yang disebut pucuk dicinta, ulam tiba. Saya datang kemari, saya nggak mau berbuat kasar kalau tidak diberikan uang kepada saya bertiga. Bukan begitu? Saya mau berikan. Iya. Tapi apa yang saya mau katakan kepada saudara? Karena janji itu sudah lama. Pada waktu kita hasil merampok, Pak Haji Jausin kan dulu kan sering orang buas kepada saya. Jangan sebut itu. Kenapa? Ini udah 3 kali ke sono ke tanah suci. Oh, naik haji? Bukan, diinjek onta. Mama, pala mama diinjek onta lah. Emang nggak tapi ngaji ini anak. Jadi pulang aja. Saya pulang? Ya. Nggak bakalan pulang saya. Kenapa? Kalau saya tidak diberikan uang, setapak langkah pun saya nggak bakalan pergi dari tempat. Oh, nggak bisa. Boleh? Saya bagi. Ini orang tujuannya minta uang. Apa dia pernah naruh sama Pak Haji? Nggak pernah. Kok dia minta uang begitu aja? Makanya ini orang panas nggak kepalanya. Berarti kalau panas nggak benar nih orang. Nah, ada yang putus sarafnya dua. Disaudara dulu kalau begitu. Saudara Gaper, pulang. Siapa pulang? Saudara Gaper. Saya udah nggak bilang, saya nggak bakalan pulang, saya tinggalkan tempat ini. Kalau belum itu beginian. Maunya? Ini. Kalau saya nggak berikan uang, mau apa saudara Gaper? Saya akan bertindak kekerasan, terpaksa rumah saya bakar nih. No, ke dia juga saya bakar. Caplang. Dia kira gua mental tempe kali. Gua mental baja. Nggak tahu Pak Haji Jayosi. Ih, pohon kelapa aja gua cabut. Pohon kelapa dia cabut, pohon kelapa yang gede Pak Haji. Bukan yang kecil dekat sumur. Ya ilah dekat sumur berarti. Mundur. Siapa mundur? Loh. Jadi tidak terpaksa mengeluarkan uang. Nggak boleh. Udah anaknya aja nih, saya bawa. Oh, anak gua udah ada yang lamar. Oh, siapa? Nggak tahu, orang yang pakai laken aja sih. Nggak salah lagi. Bang Haji, tujuan saya kemarin, abang saya ngomong cuma spekulasi, ngomong cuma pinjam. Oh iya. Tujuan saya mau ngekerok harta Pak Haji dari. Oh, mau rampok. Saudara rampok boleh. Langkain dulu mayat si bule. Pak Haji. Nah, dulu. Pak Haji yang punya harta masa saya mati. Lu jadi korban nggak apa-apa. Saya mati Pak Haji senang. Mati lu duluan. Aduh, saya kagak mau. Mati. Bang Haji, saya berani pegang puntung, udah berani pegang barangnya. Oh, jadi datang tengah malam udah siap segala. Siapa saya, Pak Haji? Ayo. Ini napas lu. Kemana nih temen gua? Mana sama temen lu? Hilang nyemplung di galian Lu pasir. kemanain, woi? Mati. Lu di kolong panggung ngapain lu? Dia belum tahu. Saya tenang. dilemparin cecak, Bang. Iya. Ram jadah. Bule! Sana, Bang. Ayo cakar gua. Ayo. Cakar. Yang berutang. Ayo. Pak Haji, Ya. yang satu udah saya lemparin. Ya. Sekarang giliran Pak Haji. Oh, tenang, gua matiin. Dulu gua darah baju dulu. Berantem ribet. Mana dia tuh? Pulang. Hah? Pulang. Pulang. Asal mana? Gua gamparin. Si Asan suruh pulang. Bener, Bang, nyangkut. Nyangkut bener. Sohor. Biarin. Biarin. Pak Lu Haji. pulang. Pak Haji. Iya. Ada apa? Terpaksa. Kelamaan itu nyangkut. Saya akan membuat kekerasan, Pak Haji. Oh iya. Belum, Pak Kaper. Kenapa? Kata dia pegel. Dibilang. Gua udah rela mati kehilangan dunia daripada harta gua diambil sama lu begitu aja. Oh, perut gua ketembak. Rampok! Waduh. Bu Haji. Assalamualaikum. Waalaikum mati. Bu. Kenapa Bapak tiduran di bawah? Mang, Bapak saya kenapa, Mang? Bu, siapa dia? Saya Mardani, Mang. Mamang lupa. Mardani Iya, Mang. yang kemarin bikin status Bukan, cucunya main bukan. kucing. Mang, ini bapak saya kenapa, Mang? Bapak lu ketembok. Bapak saya ditembak. Iya. Sama siapa, Mang? Ada garong ke sini. Wa inna, wa inna. Wah, ina jualan uli. Mardani, iya, kita kasihan sama bapak. Udah sekarang kita kuburin aja Mardani. Ih, lo orang mati bersim. Sarung, nggak salah sarungnya bau ini. Mardani tolol, masih pulang dari pesantren sarungnya bau. Bekas ngekepin jablay kayaknya sarung tuh. Bapak udah mati bersin, Mang. Ah, itu akibat kebauan sarung lah. Mardani. Sejak kapan kau main jablay, Mardani? Bapak lu begitu udah mati bisa hidup Mang. karena bersin. Kain saya ini pakai minyak kasturi, Mang. Kasturi apa? Kasmari mah iya kali. Mamang tidak tahu sih. Bagaimana tahu Buat dia apa yang saya lama di kobong, Mang? Nggak mungkin. Wangi. Itu wangi juga kata yang punya lah. Bapak lu bersin begitu. Itu mah acting aja, Mang. Oh. Mang, Iya, Bu. Saya ingin tahu siapa sebenarnya yang membunuh bapak saya. Mardani, Iya, Mang. tadi ada orang tiga ke sini. Ada tiga orang. Tiga orang. Orang tiga. Iya orang tiga, tiga orang, orang tiga, tiga orang. Ini dia geblek gue tonjok nih. Iya kan gua ngomong tiga orang, kata dia tiga orang, dia kata gua tiga orang, kata Itu, dia orang tiga. Mang, bahasa Indo yang baik itu tiga orang bukan orang tiga. Sama aja. Soalnya Tidak biji, bisa, itu bahasa orang lain, Mang. Karena bijinya dua semua. Iya. Kalau si bewok gede satu. Ya, Mang. Iya, Mardani. Kedatangan tiga orang, siapakah dia, Mang? Dia ngakunya mau ngejual sesuatu sama bapak. Ngelihat bapak aja orang kaya, rupanya dia tergiur dengan harta bapak. Siapakah gerangan namanya, Mang? Enggak pakai si gerangan. Maksud saya siapakah orang dia itu, ngaku Mang? Dia perampok, Tong. Perampok? Iya. Dari mana, Mang? Tahu nggak mau bilang sih. Kalau mau bilang gua laporin ke polisi. Bapaknya mati nanyain perampok. Gua jelas, Mang, saya ingin tahu, Mang, siapa yang membunuh orang tua saya, Mang. Justru dari itu, Mardani. Sekarang mah begini, Mardani. Iya, Mang. Kita udah ngurusin bapak. Iya. Coba Mamang pengen dengar pendapat Mardani mau Kalau apa, untuk coba. Pendapat saya, Bu, sebelum saya kembali, memang saya telah kembali kemana? Belanja belum kembali. Saya kan dari pesantren, Mang. Kembali? Iya, kembali. Dikarenakan saya bermimpi yang tidak enak. Mimpi apa, Tong? Langit merah semua ternyata. Aduh, langit merah semua. Nyeri mata kali langit itu. Tidak, Mang. Oh. Ini serius, Mang. Ini saya juga yang serius. Namanya mimpi kadang-kadang betulan, kadang-kadang juga bohongan, Mang. Kemarin. Tapi ini jadi nyata, Mang. Oh, begitu, Mardani. Iya, Mang. Sekarang bagaimana, Mardani? Sekarang mau begini saja, Bu. Izinkan saya pergi sama Mang Bule untuk mencari persiapan untuk menuju hari. Gue bingung ngelihat ngedengar bicara. Udah mencari, membeli. Ini mana yang benar, Mardani? Maksud saya kita ke pasar, Oh, Mang. Untuk begitu. persiapan 7 hari orang tua saya, Mang. Siap! Patah kaki lu, besok nggak bisa manjak. Iya, besok preman. Iya, kita pergi sekarang. Bu, saya pamit, Bu. Saya minta doa restunya dari Ibu. Bu, saya pamit mau ngantar Mardani pergi ke pasar. Tahu masih buka belum Kampung Melayu? Iya, masih malam sih. Kita jalan aja, Mang. Siapa tahu sampai sono besok pagi, Mang. Iya, tuh lenong keburu bubar. Ya. Permisi, Bu. Dadah. Saya nitip daleman ya, Mang. Ah, Daleman. nggak usah, karena orang kaya mah pelit nggak pakai celana. Assalamualaikum, Bu.